So, okay, now before we start, we pay homage to the Buddha, Dhamma, Buddha, no? Okay. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sama sambuddhassa. Okay, this morning, Zoom session centers on the lay Buddhist sharing of their practice of samavacha, samakamanta, and sama ajiva, no? Generally translated as right speech, right action, and right livelihood in daily life. This session, is especially for the lay people to share their experiences and then learning from one another. Brother Tan, I think we only see your head. Right. Okay. Would Vajrayani Bhikkhuni like to say anything? If not, then we'll start with who would like to be the first person to share their experiences on applying right speech, right action, and right livelihood in daily life? Yeah, I can start first. Okay. Yeah. After reading and do some research on these three what they call the practice on the right speech, right action, and right livelihood. Actually, three of them are in the Noble Eightfold Path. And it is, I find out that there's not only it is a fundamental for cultivating moral discipline. The basic for practice, the 5 precepts also, they are interconnected. So it's something like we are, after knowing the 5 precepts already, we are putting these 3 into practice. So right speech, what I know is actually telling the truth, telling good words. In opposite, of course, avoid the harsh words, harmful words, and divisive speech. So I always remember a Chinese proverb during my school time. And even now, I still always remember it. And the proverb shows that a kind words can keep you warm during the 3 winters, while harmful words can make you feel cold even in the month of June. Like now in Singapore, it's so hot, but so this is what I know about the right speech. And right action is also actually right action means to practice our refuge to 5 precepts and keep to the 5 precepts and practice the 5 precepts, like means refrain from killing, refrain from stealing, refrain from lying, refrain from sexual misconducts, refrain from intoxication drinks. This is my understanding of right action, as well as my commitment to this ethical living. So currently, I'm a retired person. In my daily life, I try to maintain an honest and upright attitude, avoid greed and wrongdoing, and demonstrate moral positive contribution to the society. And also care for about others, especially I have so many neighbor and friends who are now also in the elderly age. But most of them, those I know, they are not a real, not really a Buddhist, because they haven't paid refuge.
do the triple gems yet. And sometimes I don't think they keep to the 5 precepts, or maybe some of them don't know what is 5 precepts also. So I always try to apply what I learn and help them to bring away their what I call mental suffering. So I also reduced I myself after learning from Bhikkhuni, I always say that I always try to reduce the material desire and focus on the spiritual cultivation, and most important is the inner peace. That's what I would like to say. Thank you. So Nopamat, would you like to translate to Thai or briefly? Actually, so that today I'm not quite ready. I've got very toothache. Okay. I try, and I try. So rather than ท่านตันนะคะก็เป็นคนแรกที่จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเรื่องของสัมมาวาจานะท่านก็บอกว่าท่านก็จะจำตั้งแต่สมัยที่เรียนอยู่นะคะก็จะจำคำสอนจากที่สมัยเรียนอยู่ก็จะบอกว่าการใช้คำพูดที่แสดงความเมตตานะก็จะทำให้คุณรู้สึกถึงความอบอุ่นในเดือนจำไม่ได้ว่าเดือนอะไรแล้วก็คือใช้คำพูดที่ดีนะเป็นโครงกลอนท่านจะจำมาแบบนั้นนะฮะแล้วก็พยายามที่จะทำตามแล้วก็เมื่อท่านบอกว่าเมื่อมาเรียนรู้เรื่องของศีล 5เมื่อมาเรียนรู้เรื่องของศีล 5นะฮะก็จะทำตามนะฮะโดยเฉพาะเมื่อเวลาที่ท่านก็ได้พ้นจากภาระหน้าที่การงานคือเกษียณอายุมาแล้วนะก็ยังเข้าสังคมอยู่ในสังคมเพื่อนๆนะฮะก็รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นชาวพุทธไม่ได้เคร่งครัดในเรื่องของศีลอะไรต่างๆแต่ตัวของเขาเองเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้เรื่องศีลมาก็พยายามที่จะรักษาศีลแล้วก็สัมมาวาจาก็จะเป็นหนึ่งในศีล 5เหมือนกันนะท่านก็บอกว่าท่านก็ได้พยายามทั้งตัวเองและพยายามช่วยเพื่อนๆด้วยนะให้เรียนรู้ไปด้วยกันและท่านก็บอกว่าตอนนี้ก็พยายามที่จะลดตัวเองลดความอยากลดตัณหาในเรื่องของวัตถุสิ่งของนะในโลกเนี้ยไปได้บ้างนะในช่วงแรกท่านก็เล่าประมาณนี้นะคะอาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะพอดีวันนี้ปวดฟันมากเลยค่ะ Okay, Sadhu. Sister Wong, would you like to share your experience in applying those 3 factors of the path in daily life? You have to unmute yourself, Sister Wong. Okay. Yes. Thank Okay. you, Venerable Bodhi. So just now, I totally agree with what Brother Tan has explained and presented his finding. Actually, to me, for these 3 items or 3 among the noble act for all path, actually, these 3 items, I think the most difficult to avoid error for in my opinion is right speech. Right speech nowadays actually give us more choices, like not like during the time of Buddha. Now we have WhatsApp, we have online and so on, and also non-verbal. We have to take care our non-verbal
speech, like our body language and so on. So last time I used to give talks. Now I try to speak only if necessary to avoid all the error that I may incur. So I only speak if necessary and try to avoid gossiping. And I will, fast possible, try to make sure our body language also not giving the wrong message to the audience or our listener. So, and try to avoid divisive talks so that to avoid all the, in accordance to our 5 precepts. So, like Brother Tan also, I'm a retiree. So, livelihood actually, although, I try not to, I try to follow what the Buddha's teachings, not to harm. Let's say now I like gardening. I try not to harm living beings, but sometimes maybe quite hard also because while I plant my vegetable or what, then I may incur some harm to the beings lah. So I think for right action, actually, every morning I will make myself do the aspirations to follow the 5 precepts in the morning and also in the evening. So that's what I did to make sure I follow the 3 Noble Eightfold Path. Okay. I'll let Nopamat translate first, and then we'll let everybody speak first, and then we discuss points. No. คุณวองนะคะคุณวองก็เห็นด้วยกับที่คุณตันพูดนะคะใน3อันนี้สัมมาวาจาสัมมาอาชีวะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะอันเนี้ยท่านบอกว่าสิ่งที่ยากสุดก็คือสัมมาวาจาบอกว่าซึ่งการพูดสมัยนี้กับสมัยยุคของพระพุทธเจ้าแตกต่างกันเพราะสมัยก่อนนี้ไม่มีอะไรแต่เดี๋ยวนี้เรื่องของการสื่อสารที่แล้วก็แต่ก็ยังต้องมีของเวลาการพูดจาเนี่ยยังต้องมีการใช้ท่าทางประกอบในการพูดจาด้วยเพราะนั้นก็ตัวของนะท่านก็บอกว่าจะพูดเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพราะนั้นก็หลีกติฉินนินทาคนนะก็คือการพูดถึงบุคคลที่3ท่านก็บอกว่าจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ระวังมากๆทั้งในเรื่องของท่าทางประกอบที่จะไม่ทำให้สื่อสารออกไปในทางที่ผิดนะต่อผู้ฟังนะคะเพราะนั้นก็จะต้องนึกถึงผู้ฟังระวังให้มากๆด้วยนะท่านก็บอกว่าท่านจะนึกถึงศีล 5อยู่เสมอนะคะแล้วท่านก็เลยพูดไปถึงเรื่องของสัมมากัมมันโตก็คือสัมมาอาชีโวไปด้วยนะก็คือการทำงานท่านก็บอกว่าพยายามทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอนะท่านชอบทำสวนนะครับเพราะเวลาที่ขณะทำสวนก็จะพยายามที่จะไม่ทำร้ายสัตว์ต่างๆสิ่งมีชีวิตต่างๆนะซึ่งท่านบอกก็ยากเหมือนกันเพราะบางทีเราก็ต้องไปโดนเขาอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สำหรับสัมมากัมมันโตนะท่านก็บอกว่าระลึกถึงในเรื่องนี้อยู่เสมอนะทั้งเช้าทั้งเย็นนะคะระลึกถึง
ก็ในเรื่องของศีลห้าอยู่เสมอค่ะประมาณนี้ค่ะ yes Sadhu. Sister Katie, would you like to share your Yeah, Sadhu, I was on the line with Brother Soul. He couldn't get in, so I asked him to log in again. Brother Su, yeah. Okay. Ramal, on my part of this right speech, right action, and right livelihood, agreed with Brother and Sister Swang view. On my view is on the speech itself. Now, of course, we don't tell lies and all these vicious talks and all these are not so important conversation, but we also have to talk, give good, sort of like good, more positive, positive reinforcement, positive kind of speech. And also nowadays when we have this social media, we don't send negative information, especially like in our country, sometimes a lot of political information, if we send it out, can bring a lot of negative and bad kind of feedbacks. Yeah, sometimes you don't know who is actually at the back of receiving your WhatsApp. You can be jailed. Yeah, so that's why we must have wisdom. So sometimes when I receive all this internet, especially during some very hot topics, we don't go and redirect to people, you know, we just keep it and that's it, or delete it. Yeah, we don't resend it to others, because we are very vigilant when we use internet and social media, even in Facebook, because in numerous occasions they have been jailed because of such situation. And right action, Dana, Dana, Sila, our action, where we do well and help others. And this moment in time, as we are also in the aging world, like Brother Brother Tan say, we are coming to that age also. A lot of our surrounding friends and family members are also require help. So we try our best to give our hand as possible. After all, Buddha teaching is all about compassion and wisdom. And actually the word compassion comes first, right? In fact, I have a Orang Putih friend, she really warded for pneumonia. So in the group, seems to be she have very good karma. Lots of people are coming to help her, and like she need food, and all these people were willing to collect food and send to her and things like that. So I said I'll come for the Zoom talk and later on and see what she need. Then we go and help out, because I think this is one of the very concern area. I think it's coming up really because cost of living is high, and our surrounding, whether it's Buddhist friends or non-Buddhist, yeah, people are also suffering in that manner, because even your retirement funds at times will not able to cover, yeah, at the cost, especially if you still have children, and children can't even pay for your parents' expenses. It is a true life, what we are facing now, not just in here, but I think it's throughout the world, because costs of things are escalating. This is what everyone is facing. True. Thirdly is livelihood. So what I'm doing, I'm 1/4 retired. So I'm still, yes, but I'm trying not to do too much or more stressful work, you know. As it comes, it comes. It doesn't come, I'll just let go lah. Yeah. That's it. But the livelihood means that we don't do things that is this is sometimes very bad tactics. If you really want the job, you go all out and to kill, not say kill others, to slander, to do anything to just get the job. That's what I mean. Yeah. So I have not
done that before. I mean, people will do that to me, but I don't know to do that to them. Overall, to summarize, I do daily short chanting at home, morning, evening. And I believe this, when we do morning chanting evening, we get the protection from the devas, yeah, for whatever we do. Sometimes whatever we do, it leads you to a more positive, means that avoid you from doing all these things, you know, somehow or other. There are these type of things. Number two, also safety. I shared that I were 12, 13 years ago, I nearly gone, you know, because of a road accident, very bad taxi, because each time I do an outstation events, I don't drive. I chartered a taxi, and then that taxi, particularly that day, because we are rushing home for Chap Gome, my mother was still around, and he overtook 4 vehicles, and there was one vehicle oncoming, and he doesn't want to give way. So I was very calm and I said, that's it. Some people ask me, what are you thinking? I said, you can't, because split of second, you can't think much really, you know. It's just the most important thing is be calm. It's all. Calm. I know why some accident happened so bad. It's because they were helping the driver to drive. And that's it. You're speeding 100 kilometers already. You cannot help him to turn his wheel already. The whole car will upside down. So I can understand why some accidents are so bad. I keep calm. I just look at that's my overall on my daily practice. Thank you. Yeah. Thank you very much for sharing. Nopamat, would you like to translate? So Sister Katie นะคะก็ได้เล่าถึงแสดงความคิดเห็นนะฮะแล้วก็พร้อมทั้งเล่าประสบการณ์ด้วยบางอย่างท่านก็บอกว่าท่านก็เห็นด้วยกับทั้งสองท่านที่พูดมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วท่านก็บอกว่าในความคิดของท่านเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะอย่างเช่นเรื่องของการที่ไม่พูดโกหกนะก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่พูดส่อเสียดยุยงนะคะแล้วก็สิ่งที่ท่านพยายามทำก็คือต้องพูดในสิ่งที่เป็นไปในทางเชิงบวกและสิ่งที่เป็นความสร้างสรรค์นะคะไม่ส่งสารที่เป็นทางลบนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้นะเป็นยุคของข่าวสารนะฮะก็จะมีการส่งข่าวสารกันทางสื่อต่างๆนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างเช่นสื่อข่าวสารการเมืองนะบางทีเราได้รับข่าวสารต่างๆมานะฮะก็ต้องหยุดคิดนะฮะบางทีบางเรื่องเป็นข่าวที่ร้อนแรงนะฮะก็เราก็ไม่ส่งต่อแล้วก็เก็บไว้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะเขามีความคิดอย่างไรนะสำหรับผู้ที่จะรับฟังนะที่อยู่ข้างหลังนะเราก็ไม่ทราบว่าใครเป็นใครนะคะก็ต้องระวังนะสำหรับเรื่องของสัมมากัมมันโตก็คือการกระทำนะหรือการกระทำที่ถูกต้องนะท่านก็บอกว่ามันก็จะไปอยู่ที่เรื่องของศีลด้วยนะในเรื่องของทานในเรื่องของศีลในเรื่องของการช่วยเหลือกันนะซึ่งเหมือนที่ท่านตันก็ได้พูดไปแล้วว่าเดี๋ยวนี้เรามาถึงยุคของคนที่มีอายุนะคะเพราะนั้นมีคนต้องการความช่วยเหลืออยู่มากมายนะในสังคมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะควรที่เราจะมีอยู่ในใจของเรานั่นก็คือความรักความเมตตานะคะจะต้องมาก่อนท่านบอกว่าตัวท่านเองตอนนี้ก็มีผู้ที่จะต้องดูแลนะก็คือเป็นผู้ป่วยนะเป็นผู้ป่วยเป็นนิวโมเนียนะคะแล้วก็ต้องช่วยกันดูแลต้องไปดูว่าเขาต้องการอะไรต้องการช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วก็มันก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่าในยุคนี้ค่าครองชีพต่างๆมันก็สูงมากถึงแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยก็เกษียณมาแล้วนะแต่ว่าบำนาญที่ได้รับมันก็สามารถที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมดนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกันดูแลนะฮะแล้วก็
อย่างเช่นผู้ป่วยเนี่ยเขาก็ไม่ได้ว่ามีตัวคนเดียวก็ยังต้องมีเด็กๆที่เขาจะต้องดูแลด้วยอีกนะเพราะฉะนั้นมันก็ความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะท่านบอกแบบนั้นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสัมมาอาชีสัมมาอาชีวะสัมมาอาชีวะก็คือเป็นเรื่องที่ทำอะไรเราก็จะต้องนึกถึงว่ามันจะต้องไม่เกี่ยวกับการที่ไปทำร้ายชีวิตนะฮะไม่มีการฆ่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้วท่านบอกว่าท่านเป็นคนที่ทำวัดเย็นทำวัดเช้าทำวัดเย็นอย่างสม่ำเสมอนะคะในทุกๆวันเพราะว่าการทำวัดเช้าเย็นการสวดมนต์เป็นสิ่งที่จะช่วยปกป้องนะเราแล้วก็จะมีเทวดาคุ้มครองเรานะคะก็ทำให้เราเนี่ยไม่ทำในสิ่งที่ผิดค่ะ Sadhu. Sister Sangamitra, our friend from India, Sister Sangamitra, can you? Yes. Now I am in Yes. school. Right. Would you? Sister Sangamitra, would you like to turn on your video and share your experience on the or Yeah, would you like I to? will. But yeah, Okay. no, I'm in the school now, but I'm listening to Dhamma. That's right. Okay, we're waiting for you. What happened? Okay, no Pamat, can you share your experience? Okay, Sangamitra is back. All right. Yes, I will. It's very rare to learn the Dhamma and about the topic today, about Dhamma, Dhammavacaya. So that is how we should talk. What is the reason is if you will talk very harshly or whatever, so it will hurt the people who are around us. So if we have the metta in our metta bhavana, so it will be happiness to everyone. Okay. I'm afraid she's outdoor, right? I think so. I think so. Yeah, so I can't hear her properly. Okay. So we wait until whether she can come back on with the video. In the meantime, Nopama, would you like to share your experience? So for myself, I just think that the among the three paths, that is Samma Vaca, right speech, and Samma Kammanta, that is right action and right livelihood. So I just think the right speech is quite important because we have to produce words almost all the time during daytime. See, and Buddha just taught us to abstain from telling lie, from divisive speech, and from harsh speech or abusive speech, and harmful speech, and gossiping. So I just think every everyone among these is quite important, and we need to be very mindful and very careful, in speaking. Right now, so for myself, right now, comparing to before I learned
about the noble path and about the precepts. So just quite different because at the time when we working and we still have a lot of friends, you go out and you hang around, with friends, with relatives, so we talk a lot and sometimes, you cannot avoid. So it's just like just slipped out, without intention, to do that. Quite often, like you talk about third person, that they're not in the conversation group like that. So right now, I try to abstain doing this, from doing this quite a lot. Even just yesterday, I happened to talk to a younger friend, and we talked about this, and we said that, right now, we should not talk about the third person. Okay, it's not good like that. Good way or bad way, we shouldn't talk about him or her at all, just like that. So we just made decision, not to talk about him or her like that. So right now, because I just think because that I've been practice, mindfulness for some time, and this have taught me, quite well, that okay, you have to be mindful before you talk, before you say something like that. So this is the things that I just think that I have changed quite a lot about this, and try to speak only necessary things. Even when we talk online, you just type. Right now, I just think I should tell her or not about this, and I just say no, it is not necessary. So I just stop doing that. So now very I try to do that, because this is not necessary, really. Why do we have to expand our words? Yes. And for Samma Kammanto, so I try to do, according to the precepts and the Samma Kammanto, that is the right action. That is do not do anything wrong about this. Bodily. Yes. And the third one, that is the Samma right livelihood. So right now, for myself, nothing to do with anything, just like stay at home and no more work. Retired. Retired. No more work with any organization anymore. So it's a good opportunity, not to abstain from doing wrong, with this. Yeah. Would you like to summarize in Thai what you have just ก็สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก็เห็นว่าทั้ง3สิ่งนี้ก็คือในมรรค8นะก็ใน3ข้อหัวข้อนี้ก็สำคัญทั้ง3หัวข้อแต่สำหรับตัวเองก็คิดว่าสัมมาวาจาเป็นสิ่งที่สำคัญการพูดคุยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะทุกวันนี้ตัวเองก็ได้เรียนรู้หลังจากที่ได้เรียนรู้เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นคนที่เลื่อยเฉอยนะพูดคุยอะไรก็ไปเรื่อยๆนะพูดถึงคนนู้นคนนี้คนนั้นนะเพลิดเพลินไปนะแต่เดี๋ยวนี้หลังจากที่เรามาเรียน
นะเรื่องของศีลการรักษาศีลเรื่องของมรรคมีองค์นะคะทางดำเนินชีวิตก็ทำให้ปรับเปลี่ยนนะปรับเปลี่ยนไปเยอะเลยเดี๋ยวนี้จะพูดอะไรก็ต้องระวังนะคะอันนี้นี่มันมีประโยชน์ไหมถ้าไม่มีประโยชน์เราก็ไม่พูดนะคะแม้แต่ในไลน์นะเวลาส่งไลน์แม้แต่กับญาติพี่น้องนะอันนี้ควรจะบอกไหมมันไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นที่ต้องบอกไม่ควรจะคุยก็หยุดเดี๋ยวนี้จะสั้นมากเลยจะสั้นทั้งสิ้นแล้วก็การพูดคุยก็เหมือนกันซึ่งเพิ่งเมื่อวานนี้ก็ได้พูดคุยกับรุ่นน้องนะคะคนหนึ่งนะซึ่งพอดีก็มีอัธยาศัยคล้ายๆกันก็บอกว่าเราอย่าพูดถึงเราอย่าพาดพิงถึงบุคคลที่สามนะเพราะว่ามันไม่ดีนะถึงแม้ว่าจะพูดในทางดีหรือทางที่ไม่ดีเราก็ไม่ควรจะพูดถึงนะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงสนทนากับเรานะคะก็เดี๋ยวนี้ หลังจากที่ได้ฝึกนะฝึกสตินะได้พัฒนาสติของตัวเองก็ช่วยได้เยอะที่ดึงให้ตัวเองไม่พยายามที่จะพูดอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะออกไปค่ะแล้วก็เนื่องจากว่าและสำหรับสัมมากัมมันตะการกระทำที่ถูกต้องนะหรือสัมมาชีวะสัมมากัมมันตะนะก็คือก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดนะทุกวันนี้ก็พยายามที่จะทำอะไรก็นึกถึงศีลห้าอยู่เสมอนะคะอย่างข้อที่หนึ่งก็พยายามมากหน่อยเพราะว่ามันจะไปโดนอยู่เรื่อยๆนะคะอย่างที่สามก็คือตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วเพราะว่าเป็นบำนาญนะคะข้าราชการบำนาญก็ไม่ได้ทำงานกับองค์กรใดๆแล้วก็คงไม่ได้ทำผิดอะไรค่ะก็ประมาณนี้นะคะ Yes Adu for sharing. Anyone else want to share? If not, then I will not expand the discussion a little bit. No, on Samavacha. No, everybody has understood what Samavacha is, and then is actually trying to apply themselves in speaking according to improving the way of speaking so that it conforms with Samavacha. And because of this, because of this, then you actually make effort. You actually make effort. Before you did not consciously make effort to think over your speech. But now that you have learned about Samavacha, so you are more conscious of how to speak, and having become more conscious of how you are going to speak and how you speak, and the effect of how you speak on yourself and on others, then you bring yourself to improve on right speech, on the practice of right speech. And as you do this, I think all of you find that you are more peaceful compared to before. Is that right? Yes. Is that right? True. Yeah. It's true. And because we are all more conscious of how we speak and how our words, have effect on us and on other people, and therefore we actually, in practicing and making an effort to practice right speech, we are also protecting ourselves and also protecting other people. Now, this is a form of dana also, right? So now we go to right action. I think most of you do not find difficulties with practicing right action, not to harm, not to take what is not given, and about abstaining from sexual misconduct and sensual misconduct, I think. So, but what I find that in your sharing, you actually say that, you've now, most of you spend your time on
good action. Good action, like, you know, very much aware of providing for the needs of those who are in need, like those who are sick, those who are aged, and those who need help with, you know, in their everyday life. So you are actually doing, not only abstaining from what is bad, but you are also cultivating metta and compassion in your positive actions in helping others. So again, this bring, you know, this makes your life more meaningful, and you're more, you know, more meaningful, and you're more happy with the way you live your life. So I'm asking if this actually is true for all of you on practicing right action. You know, Yes. being useful to yourself, useful to other people, and then, you know. Yeah. Useful. Yeah. Yeah. And you actually increase your happiness or not? Yes. Yeah. So you see, practicing right action, you know, brings happiness and brings, you know, arouses positive, wholesome mental states in all of us, no? Metta, compassion, and a spirit and non-attachment, cultivation of non-attachment, in that you are generous with your time, with your material sharing. So you're actually practicing generosity, non-attachment, and practicing metta and practicing compassion in active ways. So this, in a way, you know, you find that life is more meaningful because you find yourself useful to yourself and useful to other people, right? You're happier. Then in right livelihood, so most of you are retired, so you don't have to compete in the world in an aggressive way, you know? So right livelihood, all of you are sort of quite okay, you know, isn't it? You can avoid all the you know, the unwholesome Unnecessary. associated with competition, you know, and thinking about ethical ways of doing your business or you're earning a livelihood. So sama vacha, sama kamanta, and sama ajiva, they are factors of the Noble Eightfold Path. So if we can, these are actually the morality group of the Noble Eightfold Path. Yeah. So to cultivate our mind, we have to have a firm foundation of morality. So you are actually, all of you are actually laying down the foundation for higher mind, no? At the same time, you are making yourself a responsible member of the society, of your community, and you are protecting yourself, and you're also protecting other people, serving yourself and also serving other people. And in so doing, you are actually a happier and more peaceful person. So Buddha said in other suttas that when you are peaceful and a happier person, there is joy, there is less of unwholesome mental states. When you have joy, then you have then that joy is necessary for you to ease you or to support you in the development of purification of the mind or attainment of samadhi. And this is another step, you know, the samadhi group of the Noble Eightfold Path. So I heard, you know, in your sharing of experiences that you were also saying that, you know, in trying to keep the precepts, you actually apply effort in the right way.
And I also heard you saying that you have to be very mindful. So you are also applying mindfulness. So when you are mindful, there is samadhi. So you are actually fulfilling also practicing the other group, the samadhi group of factors of the Noble Eightfold Path. So this is grounded on your right understanding of the teaching of the Buddha, especially on karma, and so and also your understanding of the theoretical understanding of the Four Noble Truths, and also grounded in your understanding of having right thought. So if you have right understanding or samadhi or right view, then you will have right intention. This right intention is what? Right intention is thoughts of non-attachment, generosity, sharing, giving up on unwholesome mental states like greed, hatred, and delusion. And you are cultivating metta and compassion or non-cruelty. So all this, when you practice any factor, the other factors have to come together to support it to be successful. So we can, in our daily life activity, put into practice the Noble Eightfold Path. So when we actually sit down and cultivate the mind, we have actually, if we do it in our daily activities, then we are actually conditioning our mind and body for higher development of the mind. So this is what I summarize from what you people have been summarize and add to what you people have shared. So anyone else want to say anything? Yes? Or Napamat, is it too long for you to Okay, I try. translate? I try. If not, you just summarize and translate. It's okay. พระอาจารย์โพธิก็ได้เมตตาได้สรุปให้ฟังนะคะว่าใน3อย่างนี้นะคะในเรื่องของสัมมาวาจาสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะนะคะก็เท่าที่ได้รับฟังนะทุกท่านที่ได้แชร์ประสบการณ์มาก็จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยได้พยายามที่จะนำความรู้เหล่านี้นะคะเอามาปฏิบัติจริงในชีวิตนะคะแล้วก็ทุกคนก็ได้มีการพัฒนาโดยเฉพาะในเรื่องของการพูดจาในเรื่องของสัมมาอาชีวะขอโทษค่ะสัมมาวาจาของตนเองนะทุกคนก็ได้มีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็จะเห็นได้ว่าถ้าจะคิดให้ดีก็คือว่าการที่เอาไปปฏิบัตินั้นน่ะจะเห็นว่าเราต้องใช้ความพยายามความอดทนนะฮะเพราะว่าเราจะต้องคิดเราจะต้องคิดก่อนที่เราจะนั่นก็คือความพยายามใช่ไหมคะเพราะนั้นอันนี้แล้วก็จะต้องมีความรู้สึกตัวตนนะมีสตินั่นเองมีสติในการที่เราจะพูดก่อนที่เราจะพูดนะฮะเราต้องคิดถึงตัวเองแล้วก็คิดถึงผู้อื่นนะเพราะนั้นก็เป็นการพัฒนาตนไปในทางที่ดีนะทุกคนจะเห็นว่าเมื่อกระทำเช่นนี้แล้วก็จะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความสงบนะขึ้นมานะคะเพราะว่าเป็นการที่ป้องกันตัวเองนะและเป็นการป้องกันตัวเองและป้องกันผู้อื่นไปด้วยในขณะเดียวกันนะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องของสัมมาวาจานะคะหรือการพูดการใช้วาจานะคะสำหรับสัมมากัมมันโตนั้นนะคะก็เห็นได้ว่าทุกคนก็พยายามที่จะทำในนี้คือพยายามที่จะไม่ทำความเดือดร้อน
ความทุกข์ให้ผู้อื่นนะในการกระทำของตัวเองนะคะแล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่าทุกคนมีการกระทำที่ดีนะเท่าที่ได้แชร์ประสบการณ์มานะช่วยเหลือดูแลผู้อื่นนะคะมีคนชรานะคนที่มีความต้องการมีความขาดแคลนนะคะซึ่งอันเนี้ยเป็นการพัฒนาในด้านของความเมตตานะคะในด้านของความรักความเมตตานะซึ่งอันนี้เองที่จะทำให้ชีวิตของเราซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติเนี่ยเป็นชีวิตที่มีความหมายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีความสุขยิ่งขึ้นนะคะในชีวิตนะคะก็เป็นการที่เพิ่มพูนความสุขให้กับตัวเองนะคะการกระทำที่นะคะเป็นการที่ทำในสิ่งเป็นกุศลเป็นสิ่งที่ดีนะฮะอันนี้ก็ไปส่งเสริมการพัฒนาทางด้านจิตใจด้วยนะอีกอย่างหนึ่งก็ส่งผลไปถึงการที่ไม่ยึดติดที่ไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของเพราะว่าเรามีใจเมตตาที่จะไปช่วยเหลือผู้อื่นซึ่งอันนี้คือเท่ากับทานนะคือการให้ด้วยนะคะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายยิ่งขึ้นและตอนนี้ทุกคนก็เกษียณกันแล้วก็ไม่มีการแข่งขันนะเพราะนั้นทุกคนสามารถที่จะหลีกเลี่ยงนะการแข่งขันการกระทบกระทั่งนะคะต่างๆนะฮะการที่จะทำให้ผู้อื่นเนี่ยมีความทุกข์มีความเดือดร้อนนะฮะจะไม่มีแล้วเพราะว่าไม่มีการแข่งขันกันแล้วนะฮะนี้ก็เป็นปัจจัยนะของมรรคมีองค์8ซึ่งสิ่งที่สำคัญนะฮะต่อเรื่องของการที่เราจะปฏิบัตินะฮะในตามมรรคมีองค์8นี้นั่นก็คือว่าศีลนะจะต้องเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดนะในขณะเดียวกันก็เป็นการป้องกันตัวเองและผู้นะครับเป็นทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นมีความสงบสุขมากยิ่งขึ้นนะฮะแล้วก็สิ่งเหล่านี้จะไปส่งเสริมในการที่เราจะไปฝึกในอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะนั่นก็คือกลุ่มของสัมมาสติสัมมาสมาธินะคะซึ่งเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะเป็นทุกคนพูดและอีกอย่างหนึ่งก็ที่ทุกคนแชร์มาบอกว่าทุกคนรักษาศีลนั่นก็คือเป็นความพยายามนะคะแล้วก็จะส่งเสริมอย่างที่ว่าก็คือจะส่งเสริมในเรื่องของสมาธินะคะแล้วก็ทำให้เราการที่เรามีความเข้าใจในมรรคมีองค์8แล้วก็เราเข้าอริยสัจ4นะคะจะทำให้เราเนี่ยมีความคิดที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในข้ออื่นๆอีกแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัตินะได้จริงนะเมื่อฝึกแล้วนะก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้เราสามารถที่จะพัฒนานะจิตของให้สูงในระดับสูงขึ้นไปอีกนะคะค่ะ Sadhu. So Nopama has been very helpful to all of us in translating into Thai and translating into English. Okay. Yes. And anyone else? Venerable Vajranyani, would you like to share anything? Huh? You have to unmute yourself, Venerable. Yes. Okay. You cannot unmute yourself? Okay. Okay. So what about the Sikamana and Samaneri? Would you like to share what? No? On this topic? Or Sister Sangamitra from India? Many years ago, we met in India, and then she was very good host to us.
Sister, you want? I went to school. I'm attending the school also. I'm listening to them also. That's why uh, Okay. Okay. Yeah, not very clear. We cannot hear you very clearly. But anyhow, we are very happy to see you join us. What about Sikamana and Samaneri? Any one of you want to say anything? Yes? Huh? If yes or no? Anyone else want to say anything more? It's okay. If not, then we will no, end this session so that Sister Wong can go to join her another group, no, that meeting that she's going to have. Huh? Okay. So we thank you very much for all of you to, for coming to share your experience. I think it's good. It has been a good sharing session, and then we learn, that in sharing we learn how we have improved or where we are going to improve ourselves. And we want to thank also Nopamat, for working so hard herself in sharing and also in translating into Thai and also into English for the benefit of all the participants and those who are viewing this sharing. So we end this session with, and we are happy also to see Sister Sangamitra from India joining us. Okay, we share this session with sharing the merits generated from this Dhamma discussion with all sentient beings, including those who passed away in the plane crash in India recently, and also those who lost their lives in the war zones, in the wars, or in natural disasters. So may these merits accrue to all of them to support them in their next life's journey. May these merits also support all sentient beings, to attain the highest happiness soon. May all beings be free from suffering. May all beings be free from fear. May all beings be free from grief. May all beings be calm, peaceful, contented, happy, and healthy. Dukkha patta chani dukkha, bhaya patta chani bhaya, soka patta chani soka, hontu sabbe pipanino. So may all sentient beings be well. So, okay. Thank you so Right. much. Sadhu. Thank you, Venerable. Thank you Uh, very much, you. Venerable Okay. and sisters. Sadhu, sadhu. Yes. Yes. Okay. Okay. So we end the session now. Yeah. Or Kathy, you want to continue with any conversation or not? Or anyone? Or some? If not, then we'll end the session now. Kathy, you want to continue or not? About the others, anyone wants to continue? If not, then we just end. And then Okay. we meet next Tuesday or Wednesday, remember? Tuesday afternoon. Okay. Back to Tuesday, yeah? That is 3:30. Back to Tuesday. Yeah, 2:30. Yeah. Back to 2:30. Okay. Tuesday, okay. Tuesday, back to Tuesday, 2:30, everyone. Thank you. So we end the session now.